sjöndi liður sem er annað efni til kynningar. Það eru það ofan á fjöldið. Það er liður 7.1, atvinnuvega og nýsköpunar ráðuneytið frá öðrum júní 2014 með tilkynningum að sveita eða rangarinn Gítra er veitt 5 miljónum krónu styrk vegna framkvæmda við göngustíg milli Ægisíðu, Foss og Arnarfoss. Þarna vantar reyndar til viðbótar, held ég ein þrjú önnur bréf, frekar en fjögur. Í samtals var veitt 13,2 miljónum í styrki. Það er enn annars staðar. Það er ekki í hluta þessu, þetta er allt annað. Þetta voru fjögur eða fimm bréf sem komu. Þetta er eina bréfi sem ég fekk. Þetta er í Gunnar Gunnar. Það þá? Já. Og þyrfti að færast inn. Það er bara það. Það var veitt. Það var veitt styrkjum til ýmissa verkefna meðal annars í tengslum við þetta verkefnum göngustíginn. Það var útsýnispall og fleira. Þetta var samtals 13,2 miljónir. 13,2. Þessa bókun þarf að breyta. Nú, þetta er til kynningar, en leið vil ég nú fagna því að þessi styrkir hafi fengist. Þetta er að besta mál og vonandi að sveitarstjórn geti komið framkvæmt á þessum verkefnum í gang, bara í sumar, þannig að þeim ljúki. Steindór Jónsson. Bara fyrir borðinni sakir, er til eitthvað svona áætlun eða um þessa leið? Er til einhver tillaga eða vinna sagt, fyrir stíginn eða er þetta bara algjör frum vinna? Þetta kom frá mér að við myndum sækja í þetta af því ég held að sé mjög skemmtileg leið að fara labba á milli þessara fossa. Það er náttúrulega til frá Ægisíðu foss og hingað upp að þjóðvegi nánast, en svo á náttúrulega eftir að teikna hitt. Jú, líklegast hluti hérna áfram uppbyttir, en hitt er allt eftir. En þetta er þá bara þarf að gera, teikna þetta upp og gera áallin um það. En allavega þá er hægt að byrja. Já, þetta er meðal annars þarna að sem sagt líka við fossabrekkur og ég held að það sé nú ekkit svona sveitarstjóri eitt sem eigi þetta. Nei, það var með göngustíginn milli Ægisíðu foss og það var það því hjátti. Undarsköpi heiðri. Þannig að þetta var nú svona, það fór tölvupóstur á milli og það kom svona að var óskað eftir upplýsingum eða tillögum og ég held að við höfum nú svona flest okkar lagt það bara komið með hérna meðal annars þessar hugmyndir og fossabrekkur og annað og það er bara hérna gaman að því að það skuli hafa verið eins og sérstæði í fann gögnunum. Þetta er Ægisíðu foss, þetta eru fossabrekkur og hérna Þjófoss. Þess að göngustígar og bætt aðgengi að öllum þessum stöðum. Þannig að þetta er bara ánægilegt, svona sem fyrsta skref. Takk, ég ætla að renna aðeins yfir þessa styrki. Þetta eru krónu 5 miljónir vegna framkvæmda við göngustíg milli Ægisíðu foss og Arnbæjarfoss. Og þetta eru 2,2 miljónir í styrk vegna friðlands að Fjallabaki. Aðkomu skilt og stikur vegna öryggis ferðamanna. Og það eru 2 miljónir í styrk vegna framkvæmda við göngustíga uppgræðslu og endurgerð öryggispalls og handriss og Ægisíðu foss í Rangárþingi ytra. Það er 2 miljónir vegna framkvæmda við göngustíga uppgræðslu við fossabrekkur. Það var fossabrekkur á það að vera í Rangárþingi ytra.
og 2 miljónir vegna framkvæmda við göngustíg og öryggi sandrið og varúðarskilti vegna hruns við Þjófafoss í Rangárþingi. Þannig að þetta eru samtals 13,2 miljónir og þetta eru hérna 35 bréf frá ráðuneyti. Mm-hmm. Og það eru í fundargögnum. Þannig að þessa einfæslu þarna þarf að laga. En þá er það liðið 7.2, Ásarekkur, 29. mæ 2014, bókunum skýstlu sprengisandu vega vegna háspennilína og virkja, umsögnu skýstlu dagsett 7. november 2013. Þetta er kynninga. Orðið er lust. En það er liðið 7.3. Reykjavíkuborg, 27. mæ 2014, handbók kynjaða fjárhags- og starfsáætlun. Þetta er merkilegt plagg, ég meðli með ég að þið lesa. Þetta er kynningar. Liður 7.4, innanríkisráðuneyti, 28. mæ 2014. Tímabundin breyting á verkaskiptingu ríkis- og sveitarfélaga um eflingu tónlistarnáms. Þetta er kynningar. Það kom nú meðal annars og liggur fyrir útreikningur og upplýsingar um hvað sveitarfélögin þurfa að greiða inn í þetta verkefni á þessu ári og það kom fram að okkar sveitarfélögi ber að greiða eitthvað á aðra milljón inn í þetta verkefni. Og það liður 7.5, svar sveitarstjóra verindi innanríkisráðuneytisins frá 28. apríl 2014 til kynningar. Liður 7.6, framkvæmdasjóð og ferðamannastaða frá 27. mæ 2014 eða tilkynningum veitna styrkuð upp að krónum 10 miljónir til að halda samkjöpnum, hönnun og skipulega fyrir landmann og lögar. Markmið styrkveitingar er að venda viðkvæmt svæði og bæta öryggi ferðamanna með skilgreindu skipulega og stíga kerfi. Mjög ánægjulegt að við skildum á þennan styrk til kynningar. Það er liður 7.7, sambandist einhverja sveitarfélaga, útlutun og endurmyndunar sjóðu grunnskóla 2014 til kynningar. Liður 7.8, mennta og menningarmála ráðuneytið, skýrsla um úttekt á fyrirkomulagi og framkvæmd sérfræði þjónustu 6 sveitarfélagum 2013 til kynningar.